ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr, ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr a phenol bach. Siglwch chi e nawr, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. Mae gen i ddwy goi sydd ddawnsio mor llond, dwy goi sydd ddawnsio mor llond. Mae gen i ddwy goi sydd ddawnsio mor llond, dwy droed a sgidiau newydd sbon, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. Mae gen i ddwy fraich yn chwith ac un fi, dwy fraich yn chwith ac un fi. Mae gen i ddwy fraich yn chwith ac un fi i chwifio a gweddi hwre, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu wneud i'n chwil, ond mae'r llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a pobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr. Rhai yn swnllyd iawn, ac eraill yn distaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae na ddewin dwl a ddewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, hiro dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, hiro dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio,
chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau blygu coesau curo dwylo nawr, o ie. O ie. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf, cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nod a hapus, strymio nod a trist. Strymio nod a hapus, strymio nod a trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi. Tra dwi'n chwarae fe fy gitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwerthin o dy hir, chwerthin o dy byr. Chwerthin o dy hir, chwerthin o dy byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan. A chwarae trwmpet arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. A Fion yn sgrifennu, a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn drwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae'n amhwri, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tirdi'r cae i redeg a chwarae pel. O beth sydd yn debecyn bwyd a fal a brechd a mel. Ffarwelio nawr na ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am yn dysgu i, wela i chi bore llun. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9.
gyrraedd rwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llond, dwy goes i ddawnsio mor llond. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llond, dwy droed a sgidiau newydd sbon. Dyma fi. Ie ti a fi, dwi'n lygau rath rwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. Mae gen i ddwy fraich i'n chwith ac yn dde, dwy fraich i'n chwith ac yn dde. Mae gen i ddwy fraich i'n chwith ac yn dde i chwifio a gweddi hwre. Dyma fi. Ie ti a fi, dwi'n lygau rath rwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasus, yn gyflym, gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu wneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Shwmae! A blwyddyn newydd dda i chi gyd. O, dwi ddim yn rhy hwyr i weid nawi. Na, di siŵr, dyma Helo Shwmae cynta 2022, de? Ie, ti'n iawn, ac yn ymuno gyda ni mewn bach, mae gyda ni westai arbennig iawn i chi heddi. Un o gyflwynwyr cyfres newydd sbon ar cyw, Awyr Iach. Elin, dwi yma'n barod. Fi'n gwybod bod ti'n gyflwyno Awyr Iach i, ond dim ti yw'n gwestai arbennig ni heddi, efe? Chos ti wastad ma. Meleri yw e, mae'n gyflwyno gyda ti, dwi. Ie. Din. A ti'n gwybod, gawn ni holi Meleri nes mlaen, de, am rei o'r gweithgaredda mae wedi bod wneud yn ystod Awyr Iach. Ie, wir. A falle bod na ambell un ohonoch chi wedi sylwi, bod ni'n edrych ychydig yn wahanol ma heddi. Mae yna lot o goch, gwyn a gwyrdd ma'n dros e. Wel, i ni wedi bod yn dathlu bod yr urdd yn 100 oed wythnos yma. Ie, wir.
Ei, mae hynna yn anhygoel dydy. A oedd na lwyth ohonych chi yn dathlu dydd mawr, doedd trwy gael parti a chanu, hei, Mr Earth. Ei, a dwi'n falch o ddeud bod yr Earth wedi torri record y byd a mynd i fer mwyaf o fideos o bobl yn canu, hei, Mr Earth, i'w uwchlwytho i Facebook a Trydar. Ie, ac i ni yn rhan o'r record byd na hyw, wwhoo! A llongyfarchiadau mawr iawn i chi. A chi gyd wedi bod yn brysur iawn yn paratoi at y dathliadau i gyd a'r canu wrth gwrs. A mae gyda ni Elin yn fan hyn i chi nawr o gryw ysgol Hiraddig Dyserth ger yr Hill. Maen nhw wedi bod yn brysur iawn yn creu llun enfawr o Mr Earth. A chryw ysgol Nant y Groes bai Colwyn di hyn. Maen nhw wedi bod yn dysgu am Mr Earth ac yn tynnu lluniau ohono fo. Da iawn chi i gyd. Ie, da iawn gryw. A i chi yn ysgol y Baned wedi bod yn brysur iawn hefyd yn tynnu lluniau o Mr Earth. Gwych iawn. A wrth gwrs, penblwydd hapus mawr iawn i'r Be bod apus? Ei, a ti'n gwybod, mae gweld yr holl luniau yna de, di'n atgoffa i. Gawn ni weld mwy o'ch lluniau chi nes mlaen achos. Mae yna lwythio yna chi wedi bod yn brysur yn anfon lluniau draw ar gyfer cystadleuaeth Awyr Iach, does? Ie, a byddwn ni yn cyhoeddi enillwyr y gystadleuaeth na nes mlaen ar Helo Shwmae. Dwi'n methu aros. Byddwn ni hefyd yn chwarae gêm gwir neu gwirion a gêm newydd sbon quiz Cymru yma Cymru gyda Meleri. Byddwn ni hefyd yn cael can o beiriant pop plwmp, clwb darllen cyw da ysgol isaf gartholwg, newyddion Gwener, a bydd Meleri hefyd yn ateb eich cwestiynau chi. Rhaglan llawn dop, Elin. Ie, wir, felly, well i ni glatio bat. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y ddawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau Elin. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. A rwan, gawn ni ddweud helo Shwmae wrth Meleri, fy nghyd gyflwynydd ar Awyr Iach. Helo, Shwmae chi iawn? Iawn, diolch Meleri, croeso mawr ato ni fan hyn. Diolch yn fawr i chi, mae'n bleser i fod da chi'ch doi. Da iawn. Iawn, Elin, cyn i ni sôn ychydig am Awyr Iach, i'r un chi sydd ddim yn, wel, ddim wedi weld o eto, wel, pam ddim i ddechrau. Ond, os da chi ddim, gwylwch hwn. Meleri i fi. A fi di hyw. A ni wrth ein bodd yn yr awyr agored. Yn syrffio Mynd am dro. a marchogaeth. A ni'n mynd i grwydro Cymru i ddarganfod beth i chi'n hoffi wneud yn yr awyr iach. O feicio mynydd i chwilota am drychfilod. Edrychol! Bydda i a Meleri yn cael sawl antur dros yr wythnosa nesa. Ac yn gwneud sawl ffrind newydd ar hyd y ffordd allan yn yr awyr iach. Mae hwnna yn edrych fel lot o sport. Os ydy gwell na bod mas yn yr Awyr Iach, te? Ti'n iawn, a oedd e'n lot o sport, mae'n ei gweud. A pa fath o bethau fi o'ch chi'n neud e? Wel, teithio Cymru yn neud pob math o bethau, fi sy'n kayacio, garddio, mynd i ysgol goedwig. Waw, a beth amdano ti hyw, be fi ysdi wneud? A wel, ges i farchogaeth, ges i syrffio, gweld bob math o greaduriaid, yn deg beic. Ei, eisiau am droi yn esenni fyd. Do! Dwi'n gefnus iawn, mae hwnna'n swnio fel lot o hwyl. A lot
o Awyr Iach, glei. A i ni yn mynd i fod yn chwarae gwir neu gwirion gyda ti Meleri mewn munud. Ond cyn bod ti'n gofyn cwestiynau i ni'n doi, mae gyda ni gwestiynau i ti. Oes. A mae'r cynta'n dod gan Archie o ysgol Peniel. Be oedd y peth gorau ti'n neud ar Awyr Iach? Be wnaethoch chi fwynhau fwyaf? Os na rhywbeth yn sefyll mas i ti Meleri? Fi'n credu y caiaco, t'mod, achos o'n i'n neud rhywbeth, fi ddim yn neud bob dydd, a ni'n joio'r adrenalin. Ie, adrenalin. A beth amdano ti, Hyw? Wel, sôn am adrenalin nes i wynhau. Mynd ar y beic mynydd, mae'n go. O'n i'n gyflym. Siwr o fod. O'n i'n meddwl falle bydde ti'n sôn am y beic. Fi'n gwybod bod ti'n hoffi mynd ar y beic. Nawr te, cwestiwn arall nesa gan un o gryw ysgol Gwernant Llangollen i chi. Be nes ti ddim mwynhau ar Awyr Iach? Oedd na rhywbeth wnaethoch chi ddim mwynhau wneud? Neu falle rhywbeth oedd yn neud chi bach yn ofnus falle? Wel, nes i joio pob peth, ond yr unig peth oedd yn hala fi'n ofnus oedd y caiacio, achos i fi a dŵr ddim yn ffrindiau mawr, achos oedd yn athrawes yma'r corffi ar fy gweithdau yn aml bod yng nghorffi jyst eisiau suddo mewn dŵr. Wel, nes ti brofi fi'n anghywir, nes ti gongrod ofne fyna, Meleri, a mynd i caiacio. Nes i ddim cwmpa mewn i'r dŵr, so hwnna'n rhywbeth. Da, iawn. Wel, eich efo sy'ch chi di suddo. Oedd rhywbeth oedd yn neud ti'n ofnus, Hyw? Na, dim yn ofnus, ond o'n i chydig bach yn nerfus i fynd ar gefn y ceffyl i ddechrau, ond na, bod dim yn iawn. A ti'n gret. Pob. Da iawn, achos o ti heb fod ar geffyl o'r blaen, o ti? Erioed, na. Am y tro cynta, gwych. Wel, bydd gyda ni fwy o gwestiynau i chi nes mlaen. Ond nawr, mae'n amser i ni chwarae. Gwir neu gwirion! Wir neu gwirion? Iawn, ta, gwch chi gyd chwarae hon efo ni, iawn. Mae gan Meleri 3 ffeith i ni. Wel, na'n dweud bod nhw'n ffeithiau. Wedyn mae eisiau ni ddyfalu os di'r ffeithiau ma'n wir neu os dyn nhw yn wirion. Os ydych chi'n meddwl bod y ffaith yn wir, gweithwch gwir. Os ydych chi'n meddwl bod y ffaith yn wirion, gweithwch gwirion, iawn? Ie, ac os nag ych chi'n siŵr, wel, dyfalwch, achos na beth i ni'n neud bob tro fe Hyw. Yn aml iawn. Ie. Mae'r ffeithiau yma i gyd i wneud â champau yn yr awyr agored. Fi moyn chi weithio i os ydych chi'n meddwl bod nhw'n gampau gwir neu'n gampau gwirion. Dyma'r cyntaf i chi. Yng Nghanolbarth Cymru, yn Llanwrtyd, maen nhw'n cynnal pencampwriaeth snorclo cors y byd, sef snorclo mewn dŵr eitha bront llawn mawn a phlanhigion dŵr. Swn i'n licio wneud hynna, de. Ti'n gwybod be? Fi'n credu fydden ni yn joio wneud na. Felly, os nag yw e wir, fi'n mynd i ddechrau cystadleuaeth. Ar y ffarm fan hyn. Na, di Elin. Elin, dwi'n meddwl bod os di. Dwi'n meddwl. Wel, dwi'n meddwl bod e yn wir. Sa'n gwybod pam, felly dwi'n mynd i ddweud gwir. Ie, wel, be da chi gyd yn meddwl? Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl swn i'n gwybod os fysa hyn yn digwydd yng Nghymru byswn. Felly, dwi am dweud gwirion! Wel, mae e yn wir! Mae pobl yn gwisgo flippers a snorkel alcharas i lawr cors, a mae rhai hyd yn oed mewn gwisg ffansi fel siarc, fel grawnwyn neu hyd yn oed fel tŷ bach. Gwych! Ei, falle, rhywbeth i chi ddeud ar Awyr Iach tro nesaf, lle? Gyd i'n ei hwnna, Meleri. Dwi'n mynd i hwnna. Anghofio, dim diolch. Awn ni daflu coin. Reit, dyna ffaith arall i ni te. Nawr te, yn Awstria, mewn tre fach o'r enw Spital, mae yna gystadleuaeth padell sgio. Sef yn hytrach na sgio gyda sgi ar bob trod, mae padell ffrio ar bob trod. Beth? Padell sgio? Cystadleuaeth padell sgio? Ie. Ei, mae hwn yn swnio'n gret. Ti'n ffili neu hyn lan, beth ti? Dwi'n yn gwybod fi. Reit,
Dwi eisiau help gyda chi. Unrhyw un yn gwybod beth ydych chi'n feddwl? Ie. Dwi'n beth, fi'n mynd i weid gwir unwaith to. A ti'n meddwl bod nhw'n gweud i fel, wii, wrth fynd lawr y trac. Fel wii di ffrio, fel pa di ffrio. Ti'n mo? Na, Elin. O, diar. Reit, ar y nodyn yna, dwi'n mynd i ddeud gwirion. A plis dweud bod hwn yn wirion. Wel, mae yn... wirion! Ei, treni. Fi yn joio'r ffeithiau yma dati heddi, Meleri. Os da ti'n arall i ni? Un arall i chi beth. Reit, yn Lloegr, mae ras rolio caws, iawn? Mae darn crwn o gaws yn cael ei rolio i lawr y bryn. Yna, mae ras i lawr y bryn i ddala fe. A'r cyntaf i ddala fe sy'n ennill. Ras rolio caws. Wel, fi'n dwlu ar gaws, chi gyd siwr yn gwybod yna, fi'n dwlu ar pob math o fwyd, felly bydden ni yn mynd lawr y bryn na gogloi. A fi fyd, ond dwi'n siŵr chwaith am hynde. O, fi'n credu falle bydden ni'n rolio lawr y bryn fel y caws, achos mae'n anodd rhedeg yn gyflym lawr hyw, yn dwe. Ti'n rolio. Di. Reit, beth ydych chi gyd yn meddwl? Oes na ffasiwn beth a ras rolio caws? Sa'n credu ni, sa'n clywed am y ras ma'r blaen, felly dwi'n mynd i ddweud gwirion. Ia, a fi, gwirion. Ia. Wel, coeliwch neu beidio, mae fe'n wir. Wir! Pwy feddyliau? Pwy feddyliau, Elin bach? Wel, diolch yn fawr, Meleri. Dwi wedi dysgu ambell beth o fanna, de. A fi o gwir y gwir. A fi de. Nawr de, dros yr wythnos diwethaf yma, ni wedi bod yn gofyn i chi i anfon lluniau ohonoch chi mwynhau yn yr awyr iach mewn ato ni ar gyfer ein cystadleuaeth ni. Wir. A mi fydd y tri chi'n gorau yn ennill pecyn cyw. Reit, gawn ni wybod pwy ydy'r tri lwcus na cyn ddiwedd yr haglan, ond yn gyntaf, dewch i ni weld rei o'r lluniau ohonoch chi'n mwynhau yn yr awyr iach. Pawb yn joio yn yr awyr iach yma. Oedd, a gawn ni weld mwy o'ch lluniau chi yn yr awyr iach nes ymlaen, a gweld pa dri hun sy'n ennill pecyn cyw. Dwi yn edrych mlaen. Ond beth ydych hoff beth di i wneud yn yr awyr iach, de, Meleri? Mae rai fi weid, Elin, fi jyst yn joio fo mas, tymod, ond os i fi eisiau ymlacio, wel, fi'n joio mynd yn wach lawr i'r trath, tynnu'r sgidiau bant, teimlo'r tywod a falle a roi nhw'n y môr, tymod? Mae hwnna yn swnio'n hyfryd. A Hyw, beth amdano ti? Fi'n credu falle bod fi'n gallu dyfalu beth ti'n mynd i weid. Wel, ie, dau beth, Elin. Dwi'n hoffi mynd ar fy beic, a dwi'n hoffi mynd ar ci am dro. A dyna ni, ie. Hyfryd. A chymod beth dwi'n hoffi wneud? Dwi'n hoffi mynd am dro hefyd fel chi'ch doi. Mae yna ddigon o geiau a mynyddoedd yn mynd i fynd am dro. A hefyd, dwi'n hoffi darllen stori, falle mas yn yr ardd pan mae'n braf ac ymlacio. A sôn am stori, mae'n amser am glwb darllen cyw. Ydy fyd. A mis yma de, criw o ysgol isaf Garddolwg sy'n deithio ni, be oedden nhw'n feddwl o lyfr Lisa Meleri a Cara Davies, y wariar bach. Da ni wedi dechrau yn wariar bach gan Lisa Meleri a Cara Davies. Mae stori yma am ferch o'r enw Mary
sy'n gwneud yoga a tra bod hi'n gwneud y symudiadau, mae hi'n cwrdd â anifeiliaid a mae hi'n gofyn iddyn nhw beth yw eu pwrpas nhw. Dwi'n hoffi yn eliffant. Y pwrpas yn eliffant yw cymryd un cam ar ei tro. Dwi'n hoffi flamingo. Y pwrpas y flamingo yw ddyfalbarhau. Dwi'n hoffi lle achos mae ddew ac yn gofyn am help. Dwi'n hoffi bongo achos mae'n dathlu i ni gyd yn bod yn wahanol. Mae llyfr hefyd yn dangos symudiadau yoga. Coeden. Gwachod fel y bacw. Mae llawer yma hyn allan o byd. Mewn dro, os cei di holi, beth oedd yw'r bwrpas di? Cofio fod yna le bawb o fewn ein byd bach ni. Oes wir, mae'n le i bawb yn y byd bach ni, does? Oes wir. A o'n i'n joio Gwener wneud rhai o'r symudiadau yoga na. A fi. Ei, os na chi, a'ch dosbarth eisiau adolygu llyfr i glwb darllen Cyw, wel, e-bostiwch ni, cyw@s4c.cymru. Ie, wir. O nawr, mae'n amser am gan o beiriant pop plwmp. A mae hon heddi yn arbennig i griw dosbarth henllan Ysgol Peniel ger Caerfyrddin. Yndi, dyma nhw y criw yn fan hyn, wedi gwisgo fel arch arwyr. Ei, pa gan well iddyn nhw? Na'n can newydd sbonni, can arch arwyr. Peiriant pop plwmp. Helo, ni yw'r archarwyr, criw cryf a dewr i mi. Helo, ni yw'r archarwyr, tyrdi gwrdd â ni. 11 iach yw fenw i a fi yw'r cryfa fi'n. Dwi'n bwyta llysiau o bob math i dyfu'n dal â chri. Helo, ni yw'r archarwyr, criw cryf a dewr i mi. Helo, ni yw'r archarwyr, tyrdi gwrdd â ni. O wel hei ni ydw i, dwi'n rhedeg fel y gwynt. A glywais am y help at chwyn, wel dwi hyd yn oed yn gynt. Helo, ni yw'r archarwyr, criw cryf a dewr i mi. Helo, ni yw'r archarwyr, tyrdi gwrdd â ni. Shwmae fi yw ehedydd a hedfan yw fy nawn. Edrycha arna i fyny fri, mae'n bwer campus iawn. Helo, ni yw'r archarwyr, criw cryf a dewr i mi. Helo, ni yw'r archarwyr, tyrdi gwrdd â ni. Gwilym geiriau ydw i a fi yw'r clyfra fi. Dwi'n darllen llyfrau o bob math ac o bob lliw a llun. Helo, ni yw'r archarwyr, criw cryf a dewr i mi. Helo, ni yw'r archarwyr, tyrdi gwrdd â ni. Ei, joies Ionawr, boys. Chi'n cael ei werth, dwi'n gwybod. O, diolch O, diolch yn fawr, Mae diolch yn hwnna, mae hwnna'n gan newydd sbon. Felly, os ydych chi gyd eisiau gwrando arni eto, wel, chi'n gwybod le i fynd. Ydych chi draw i'n gwefan ni. s4c.cymru/cyw. A mae holl ganeuon Cyw yna ac ambell un newydd hefyd. Y gan yna, can Cerbyda. A mae yna fwy ar y ffordd. Os. Ei, a chofiwch adael ni wybod pa gan ydych chi'n hoffi ac eich neith plwmp chwarae hi o'i beiriant pop. Wel, ie, wir. O nawr, mae yna negeseuon wedi'n cyrraedd ni. Felly, i ddechrau, helo mawr i griw ysgol Dewi Sant Llanilltyd Fawr. Maen nhw wedi bod yn brysur iawn yn mwynhau hunain
yn yr ysgol goedwig. Ei, mae hwnna'n edrych fel hwyl fyd. Hwyl a sbri. Wel, da ni wedi bod yn dathlu penblwydd Mr Urdd wsos yma, do? Ond, di merch ar nesa, mae'n penblwydd ar Griff yn 5 oed. Penblwydd hapus i chdi, Griff. Oedd wrth mam, dad, Greta a'r teulu i gyd. A ni'n tri, penblwydd hapus. Ie, penblwydd hapus, Griff. Bydd fi neges fan hyn hefyd, mae Gwern eisiau gweud helo i bawb o'i ffrindiau fe yn ysgol Llangwirfon. Helo! Helo mawr i chi gyd yn Llangwirfon yma na. A nawr te, mae gyda ni gwestiwn arall i ti Meleri nawr, gan Marged o Ysgol Penyan. Be fydde wesgan ti Meleri, dringo mynydd neu padel fyrddio? Cwestiwn da fyna. Be fydde well dy ti nawr? Dringo mynydd neu padelfyrddio? Wel, i fod yn onest, Elin, dim un o'n nhw, achos sa'n hoffi uchder a sa'n hoffi dŵr. Ond, sy'n ni'n gorfod dewis un fi'n credu lan y mynydd fydden ni'n mynd. Ie. Meleri, ddoi efo chdi fyny'r mynydd na, dyna swn i'n neud hefyd. Be fydden chdi os? Wel, ti'n beth fydden ni yn mynd mas ar y môr i padelfyrddio neu lawr yr afon, a chi wedi wneud o'r blaen. A nes i joio mas draw, a fi eisiau neud y to. Felly, bydden ni'n mynd i badelfyrddio. O nawr, cwestiwn arall gan Griw o Ysgol y Gwernant nawr. Beth oedd dy hoff anifail ar Awyr Iach? Ni wedi gweld sawl anifel ar Awyr Iach yn do. Geifr, chi wedi sôn am y ceffyle. Beth arall te? Beth arall wedi gael? Bues i yn fferm ffoli, felly weles i pob fath o anifeiliaid anhygoel fel mwnciod, giraffod a llewod. Waw! Wel, ti'n gwybod, fy hoff anifel i o Dora y Ceffyl, oedd hi'n wych. Ond, oedd y gweilch yn ddiddorol fyd, oedd hynna yn ddiddorol dros ben. Gwych. Ond, ti'n gwybod, oedd o'n brofiad gwych bob dim nath ni ar Awyr Iach. A ti'n gwybod, sôn am brofiad gwych, mae hi'n amser am gêm arall gwan. Reit, Elin, ydy'r quiz feistr. Ond mae gen i deimlad bod hyn yn swnio chydig yn haws na gydio, de. Croeso i quiz cyflyma Cymru. Mi bydda i yn rhoi 5 eiliad i chi i roi 3 ateb. Pan fydd yr amser ar ben, mi fydda i yn canu'r corn yma. Meleri yn gynta. Ydych chi'n barod? Na. Na? Wel, mi fydd rhaid i chi fod yn barod, achos dyma'r cwestiwn cyda i ti Meleri. Enwa 3 math o chwaraeon. Pêl droed, pêl fasged, pêl roed. Da iawn Meleri ar i ben yn orte. Hiw Oedd hwnna'n hawdd, Elin. Hiw, gweud na. Hiw. Enwa 3 gweithgaredd wyt ti'n neud yn yr Awyr Iach. 5. Reid y beic, mynd ar y caiac, cerdded fyny mynydd. Dim ond i gwneud hi hiw da iawn. Un yr un. Hyd yn hyn. Reit e. Meleri. Enwa 3 gweithgaredd fydde ti'n neud mewn neu ar ddŵr bant a ti? Nofio, caiacio, padelfyrddio. Da iawn Meleri, gyda 2 eiliad i fynd. Gwych a hiw dy gwestiwn ola fi. Reit. Enwa 3 gêm gyda pêl. Pêl, droed, pêl, fasged, pêl, rwyd. Dim ond i gwneud i eto. Da iawn, Hywel, da yr un. Chi'n gyfartal. Da iawn, boys. Ei, oedd hwnna'n anoddach na beth oedd yn swnio. Oedd rhaid i gyfri a wneud y corn a phopeth. Na rhaid chi feddwl am yr atebion. Mae mewn dost ar ôl y holl feddwl na wes. Oedd hwnna'n hawdd, ond angen meddwl. Ie. Reit, wwan de, mae'n amser i ni weld mwy o'ch lluniau chi yn yr Awyr Iach. Ie, a wedyn, byddwn ni yn gyhoeddi'r enillwyr.
Pawb yn joio'n yr awyr iach yma. Oeddan wir, ond iawn ta, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Mae'n amser i ni gyhoeddi y 3 hun sydd wedi ennill cystadleuaeth Awyr Iach. Ie, ac oedd hi ddim yn hawdd achos nath na 8 ohonoch chi gystadlu ac anfon eich lluniau mewn ato ni, a pob un o'n nhw yn heiddi pecyn cyw. Ti'n iawn o fanna, ond oedd rhaid dewis 3 hun. Ac yn ennill pecyn cyw Siôn! Dyma fo yn mwynhau hun yn yr Awyr Iach, yn darllen, garddio, a bita pys efo'r ci. Da iawn chdi, Siôn. Ie, da iawn, Siôn. A hefyd yn ennill pecyn cyw Griff a Cai. Dyma nhw fan hyn yn joio mas draw yn mynd am dro ar hyd yr arfordir. Mae'n edrych yn wyntog iawn a fynd boes. Da iawn. Hefyd, yn ennill pecyn cyw Elin! Da iawn, Elin! Llond gyfarchiadau mawr i ti, fi'n dwlu ar y llun ma gyda ti ar fewch. Llond gyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Fydd yna becyn cyw yn y post i chi. Ia, chofiwch, os ydych chi eisiau'r cyfle i ennill pecyn cyw, wel, mae eisiau chi wylio'r awr fawr y ddydd llun, achos byddwn ni yn gyhoeddi cystadleuaeth newydd sbon. Bydda'n wir. Reit, cyn i ni ddeud tarad, mae yna un peth ar ôl i wneud, yn does? Os, y newyddion! Wel, mae crew ysgol Llanfair Dyffryn Clwyd wedi bod yn hynod brysur yn cwbwlau heriau'r gofod yn yr Awyr Iach. Maen nhw wedi creu rocedi enfawr. A hefyd, llysnafedd neu sleim y gofod. Diddorol iawn. Diddorol dros ben, Elin. Ac mae disgyblion ysgol San Siôr Llandudno wedi bod yn cymryd rhan yn Ionawr Coch. Pwrpas Ionawr Coch ydy annog pawb i symud ychydig mwy mwyn gwneud i ni deimlo'n well. Maen nhw wedi bod yn beicio ar y scooters, yn y parc, mynd am dro, dringo a karate. Gwych iawn. Ie, wir, gwych iawn. Ac yn ola, mae llanas mawr wedi digwydd tu fas i ardal blwyddyn 12 ysgol y Gwermant. Roedd gwell ar hyd yr iard a marciau traed anifeiliaid ar y rhew. Mae'r plant yn apelio am unrhyw dystio. A dyna ni, y newyddion. A dyna ni am heddi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am gadw cwmni ni ac am eich negeseuon a lluniau chi i gyd. Ie, a diolch yn fawr iawn i'n gwestai arbennig ni, Meleri! Diolch yn fawr iawn i chi, fi wedi joio mas draw na chi. Gwych ni hefyd. Felly, tan y tro nesaf bawb. Ta-da! Dewch blant Cymru, dewch i'n ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yn Hydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl, da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn Bryl. Yn Nghaerfyrddin da ni'n canu, yn Rhondda da ni'n gwenu, dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n
Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwener.